Cluiche na bPoll. Bristear an slua I ngáil grúpa de ochtar agus seasan siad I gháilíne agus graim lábha acu ar a chéile. Aithnítar an spás idir gach beirt mar bPoll. Tugtar iver de gach bPoll sa líne agus an iver chéine san ord chéine I ngach líne eile. Nuair a gléitar amach iver faoi le or a dítar na lábha sna puil chuí. Rihan na daoine ag bór agus bun gach líne I dro an fuil ina líne féin, agus leanan gach na eile sa líne iad agus graim lábha acu ar a chéile an taim ar fad. Tugtar puinte den chéad líne atá arás I líne dhiúrach a ríis. Ní áitir puinte má scuiltar na lábha. Cuinítar scór I réhan éime. Thank you.